Guys, makan dulu kita. Kali ini kita makan pakai bebek goreng. Saya pilih bagian pahanya. Ini ada kubis, sayuran, ada timun, dan ada sambal. Mantap guys, mari kita buka. Sebelum kita makan, mari kita berdoa. Amin. Makan guys. Sambalnya kacau guys. Kita tumpahkan sambalnya di lanjut makan guys. Masih panas. Kita coba lalapan timun. Lalapannya guys. Saya coba. Mantap. Kita coba bebeknya. Gacor. Enak guys, masih hangat. Masih hangat guys. Masih panas. Kita coba dagingnya. Cocok. Mantap banget guys, tebal. Sambalnya super pedas. Cocok bebeknya. Udah empuk guys. Lihat dagingnya super tebal. Daging dan tulangnya gampang sekali cepat guys.
banget gitu.